Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añárar mastor Solimul Kalam sáb, beca beci cúkuriya, one añárar Rohingya Scholar mazé aziya interview maiddome sualator mazé aiccó de iyanor mazé. Yar bade onor introduction zase, onor taarif fan zase, one fura koumolla buli onor forisogan, one hoçiyar hontu hoçé, ehón hoçé asé, iyanor sombonde one ekkán detail zase onor forisogan diba buli acá gorí. Hás gorí fura koume, fura báinde sini faribálla buli re. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya murubbi sáb, hás gorí onore, one ze thaim man koumolla dase dizor, hámica wokto dizor, diyayor, iyanolla beca beci cúkuriya. Tar All Rohingya Scholar group or mazé, group ore ar dase mani endilla mocuwara ókkol, endilla interview, endilla ham ókkol gorí zodde nolla ar aijjar dinor mazé dase more ekkán endilla ekkán moka diyode nolla beca beci cúkuriya. Cukrobar din beci cúndor din. Toi mor nam óilde Solimul Kalam, mui Mondur uttor Salimarangor, ehón Australiar mazé asóm. Toi 2012 ttu dóra dase alhamdulillah beca beci koumor issue re dase study gorí aiyír. Yar age óiye inor óite, ar ehón soler de inor óite. Toi beca beci documentation ókkol goijjí, ar dase Rohingya koumor history, yar age guzori giyé de zamanattu dóra hondilla óiye de, keéngori óiye de, ki ki solle Arkanot. Inor dase document ore, evidence ore collect beca beci goijjí. Inor dase koume ar bar fafan, Rohingya history document Facebook page or mazé inore tuli táke, beggíne loi fare fán. Toi ar aijjó foijjonto aró talac gorar mazé así, táki aró zorurot foille, aró dase zorurotor mazé hámica asé de hísafe history ó de yián. Toi aró maincé dase endilla fafan nize dase yiánore history re dase Arkanor Rohingyar use gorí fari fán, incállah. Ji, añárar mastor Solimul Kalamor hañsé ek lombor sual óibo de, onora ziba Australia Rohingya Organization, ziba human right organization asé, ibar mazé onora fura Rohingyalla buli hoddúr foijjonto ehón ham gorór, ar fura koumolla hoddúr foijjonto ibattu faida óibo de, yiánor ekkán one zase fura koume buzibálla buli onor party ziba asé, ibaye ki goribo, bhumika zaiyóre hoddúr foijjonto faida gori faribo Rohingya koumolla, yián ekkán aró one detail buzaiyóre hoile koume buzi faribo buli acá gorí. Ji, añárar Australian Rohingya Human Rights Organization iba alhamdulillah dase koumolla, dase mani tekki de koumor issue ar dase human right or masalar ore tekki de, dase insaniyotor hókor tonzim. Toi insaniyotor hókor ore dase Rohingya koumore genocide goijje, ethnic cleansing goijje, war crimes goijje. Honottu dóra kongori aiccé de, British or zamanattu yar agottu dóra hondilla gori zulum ókkol ói aiccé, ar hás gori Arkan dase Bormar hissa mazé goille de, 1937 ottu dóra dase Hong Kong gori oro Rohingyar ore genocide ar dase hondilla gori oro Rohingyar koumore hótom goijje de. Rohingya koumore 1990 mazé kongori dase Bengali buli hoi, Bengali card, white card bola zuri di, ar bade dase NVC mazé ani verification gori, ba rasta kadam mazé ani maincóre diya kulor mazé, muckilotor mazé hondilla gori aner de, genocide kongori gorer de. Eninor ore dase e decor nanore Australia re dase zanai, ar dase oinno oinno dec ókkolore zanaibolla kucíc gorí. Beggíne dase yiánor ore genocide or mazé ICJ mazé zenan case asé, case yiánor mazé dase mani support gorí zafan, hás gorí Australiar government e dase support gore fán. Toi ar dase Australiar government e dase zen niki ói zar ede halotor ore tarayo hoi fare. Toi añárayo dase Rohingya hísafe nize dase mani genocide survivor hísafe ar dase organization ibar dase modu moksud ein loi saile, fura Rohingya koum loiyóre miliyóre ham gorí zon, koumor issue ore dase insaniyotor hókore ar zedún niki oinno koum zat ókkol asé beggínor hókor ore kessú kessú duniyar dase human right law zin asé, ininor ore dase beggíne cúndor gorí tái faribólla, ere bútore Rohingya yó dase faibolla. Te ar ere dase zetará Australia mazé aiccé, 10 bosór ói giyé, 2013 mazé aiccé, 2012 mazé aiccé, te endilla dase 14 mazé aiccé, zetará bút loi aiccé, te tarár halot, taráre zeto mazé ere oinno oinno visa ókkol loi raikké. Te beggínore dase mani hon hísafe añára dase PR faiyum, PR dibo hoódde hísafe noya hókumot aiccé de ibáye. Te yiánor mazé dase Australiar odode Rohingyar genocide goijjé de hísafe Rohingyar intake dase loibolla, baáttu refugee o Rohingya loibolla, ar dase ere bútore goille de taráreyó dase permanent protection dibolla. Te ininor ore Ar Rohingya koumor genocide ore de asé mani ar international fact finding mission report asé de inor óiti de asé international de asé support ar funding ziba Bangladecor hukumotore UN or mazé óiti ar oinno mikká refugee camp olla modot okkol gore, humanitarian aids okkol de inor mazé hámica Rohingya koumore diyat táibolla, international forum or mazé Rohingya koumore modot goribolla, ininor uore añára ham gori zai. Dui lombor sual óibo de, añárar ehón siyasotor moidanor mazé añárar zin siyasot, international lobbyr siyasot asé, inor sombonde onora to beca beci research goror, lobby goror, te halotor beggúnore buzi aró fura Rohingyalla buli duniyar mazé faida ódde ki asé, ar Rohingya koum ehónor halotor uore asé, zin niki international dorozar uzu sairi, international dorozar uzu saite ere hoddúr foijjonto koumolla faida óibo hoddé iyanor sombonde one international decor mazé asó, one lobby goror, onor kessú knowledge ottu fura koumolla buli international lobbyr mazé hoddúr foijjonto faida ódde iyanor ekkán one koumore buza hoile. Sual goijjó, iyan beci important question. International issue r uore de asé añárattu saite, añárattu beci lamba gori sa fore. Hoda asé, ASEAN asé, European asé, endilla endilla. Táikle ore boinne ar moto itara odun G20, endilla odun boinne, NATO boinne. To both side alok gori óite óite, to beggúnore zodi ki milai aile UN or mazé beggún asé. Montor UN baade de asé baki organization boner, ASEAN boner, héndilla gori boni boni ore duniya mumikka zara ASEAN Pacific asé. To héndilla gori ore tara movement gorer. To har view hondilla, har geographical interest or mazé hone hondilla raikké, kiya baade ar moto hon dece hondilla raikké, ar moto hon group e hondilla raikké, endilla odun issue asé duniyar mazé. Hás gori Bormar de asé area r dhake, de asé Indian Ocean or ikka, de asé Indo-Pacific or mazé, ar ASEAN or law ziba asé ibare loi, ar moto ontu Indiar de asé interest, ar entu Bangladesh. Iyanor duara añára ar saile zodi ki duniyar edakottu saile, Europe or her side ottu saile tara funding loi, foisa loi, ar de asé kanune habose, tara ódode ethnic cleansing, genocide, ininor uore lami aiyér, ar de asé zenan niki OIC ar Gambia, itarar fúañti beggúne Rohingya koumore Bormaye genocide goijjé de iyanor uore tara de asé iyanor mazé kucíc gorer. To iyanor mazé alhamdulillah añára Rohingya koumottu mayus no óiyore ódode iyanor uore kucíc goron sa, taki iyan añárattu zaya no fán, bout bosór giyé goi. Duniyar modot añárattu beca beci zorurot. De asé ar kanunor mazé hákim zetará asé, hítara hókkan zahir goríbolla, sóigan zahir goríbolla, híyan de asé zimmadari har uore fore buli hoile mozlumor uore, asamir uore, ze mozlum asé, híbattu de asé híyanor sobut gora foribo. Híyanor sobut goronor zimmadari íbar uore. Híbattu hoó foribo hon zagat óiye, keén óiye, hondilla óiye, keéngori óiye. Beggín dahái di fara foribo, hoi fara foribo. Toi baade na de asé untu hákime faisala gori faribo. Lawyer e, wokile hotá hoi faribo. Wokile de asé iyanor mazé tiyai faribo. Zodi ki mozlume añára na sai, añí tara ki gori dibo añárare, engori ore de asé zodi ki añára fit de félai zodi ki aste aste añárar wokil komzur ói zaibo. Kiyólla iyan wokil komzur óibo de no, añára kanunor mazé asé de iyan óiye de ze mozlum asé, híbattu de asé sobut gora foribo. Ze kes kuille, ze zaiyore kes kuille, kes kuille de íbattu sobut gora foribo. De asé ubai ki goijjé de iyan. Zodi ki no goille, tóile de asé ubar hono hosuri nai. Te hétolla sobut goron, añára Rohingya koumottu sobut gora foribo. International lobbyist hísabe duniyar loi ham gorer de héçe óti, de asé nizor paperwork document mazé óti, de asé e Rohingya koumore genocide gori zadde ininore, rasta ininore de asé ham gora foribo. Tar Bangladesh zenan añárar decor dhake asé, iyanottu zettót mazé añárar Rohingya koume de asé ehón soler har, toi táker héçe, toi hísabe decán nanai ki sar hondilla goille añárar Rohingya koum wapos repatriate ói faribo de, de asé iyanor mazé taraiyó añárar Rohingya koumore ki modot di faribo de. Zen niki Bormaye ehón mortar shell foijjonto Bangladecor mazé maijje goto macor mazé, iyantu beca beci de asé border or mazé aiyóre Bangladecore disturb diye, Bangladecor safety and security re de asé ekkán de asé warning diye. Toi population beci Bangladecor mazé, yián de asé ekkán Bangladecottu sinta. Ar híyanor mazé Rohingya koum de asé uggwá mozlum hísafe nizor zominor mazé hon hísafe time or uore zai faribo de, de asé 1990 ttu dóri yá 30 bosór báñgi, aró 30 bosór no báñge fán. Toi incállah de asé Rohingya koume zodi ki mehénot gorí zaile, kucíc gorí zaile, de asé ICJ r hé side or mazé Kanunor hé saidor mazé ekkán kessú gorí faribó de endilla ekkán rasta asé. Ar zodi ki oinno rasta ekkán toiyari gorá forer hoilé, yián Bangladec edde Amerikar loiyóre, Yurop loiyóre beci muti goré. Ar fúañti fúañti de endilla kottu dec ekkán asé, India, Indiar loiyó beci muti goré. Toi hé hísafe yiánor uore yó de asé, duniyai ki hoódde, European Union e ki hoódde, inor uore de asé kessú ekkán changes óit fare. 3 lombor sual óibo de, Bormar situation ziyán niki asé ehón halot, ziyán niki ehón NUG loi aró endilla Bormar mazé Pedwan sai agagura lorai gorí diyé, endilla Arkanor mazé yó de asé ehón soler. Ehón halotor uore de asé, ehón Bormaye hoddúr foijjonto bafer ar Bormar mazé búmika buçaibar asé, yiánor sombonde asé añáralla buli hoddúr foijjonto yiánor mazé ekkán bála óit fare hoddúr Rohingyalla buli asé, endilla Bormaye etodin bóle Rohingyare honó ekkán hók no de, endilla NUG hók dibálla buli ekkán tara research goijjé, ekkán yiánor uore de asé, Rohingya koumottún de asé, ekkán biccác na biccác bout dilla confuse mikká óiye. Yiánor sombonde one buzí fán gorí koumore ekkán gorí buzái hoilé koume buzí faribo buli acá. Yián 3 lombor sual asé de, yiánor mazé óilo de, añára estimate gorí fari de history re saiyóre, itara ziba niki uggwá Tatmadaw asé, Tatmadaw ibaye ki goré de yián sailé, óilo de itara búmika óilo de tara zendilla hoór endilla gorí zaibolla kucíc goríbo, tara vote goríbo, tara lorai sole de thaimor mazé udda óit fare tara añára vote gorí zaiyum hoibo, otoba yiánor mazé tara date lari dibo. Montor tara utara de asé hono lorai stop no dibo, zodi ki lorai stop no der hoilé, vote or thaimor mazé lorai gorat táker hoilé, tóile iba hono vote no óibo. Vote no ói baade yó utara óit fare, tarattú tarare zitaiyóre de asé duniyar beci pressure ói di bare, duniyar pressure ore zodi ki rukito mone hoilé, duniyar de asé mani zana niki ekkán tara coup goijjé de yiánore tarattú zafaito mone hoilé, óit fare tara de asé uggwá hono uggwá party re tara zitai dibo, tara vote faiyé buli hoiyóre tarattú zendilla mone hoó endilla tara hoibo, tara endilla tara media r mazé bair gora faibo, tara tiyaiyoré hoibo, toi yiánor mazé tara election ot giyé goi hoibo. Toi zodi ki no duniyare tara no bafer, no dhorar, tara de asé decor maincóre aró de asé mani politics goribo, aró de asé matá háibo hoilé, toi tara hoibo de ar time aró ek mac lari di, ek mac bade goijjum, noile 2 mac bade goijjum. Ó de tara goribolla kucíc goribo. Ar goribo de iba hono amakan sóiyi no óibo, iba in beggín zali, zali gora óibo aze. Toi ei hísafe dehá zar de tara zin gori zaibo, in na decolla bála óibo, na maincolla bála óibo. Tara date lari dileyó decolla bála no óibo, tara gori felaiyé hoileyó de asé hono decolla bála no óibo. Toi hás gori halot soler de mutabek ar Rohingya koumor issue edde, Rohingya koumor genocide or de asé de tara manúic ókkol asé, in beggín aijjó decor mazé manúic ókkol kotol gorer, aijjó maincóre de asé zalimiyot gorer, Tatmadaw military junta government ibaye. 4 lombor sual óibo de, internationally zin onora research goror, ehón international dec ókkole Bormalla buli beca beci tara bout dilla bafer, ze hono meeting or mazé tara Bormalla pressure der. Endilla ehón Bormar halotore bodoli aibálla buli ehón ziyan ekkán system soler duniyait. Yiánor mazé asé hoddúr foijjonto Borma bodoli ait fare, ar Bormaye hoddúr foijjonto inore buzi fare. Toi inore asé, ar Bormaye ekkána gorí aziya loijjé de dehá zar, zen niki Bormaye kissú manúic tanúic eri dibar endilla naiye tamma ókkol. Toi yiánor sombonde hoddúr foijjonto Borma bori ait fare hoódde, yiánor sombonde kissú onor knowledge ottú kissú hotá koume buzi fela buli hoile betor. Ei ze Borma de asé, Bormaye bout dilla goribo kiyólla duniyaye ze tomare pressure der, ar duniyaye ebare terrorist group otoba terrorist organization otoba terrorist hísafe manibolla sar, beci zalimiyot gori felai de hísafe, ek side ottu genocide or case o soler, ar ek side ottu oinno oinno koum ókkolore decor bútore maramari gorer, mari feler, hótom gorer, fara zolai der, bout dilla zulumiyot ókkol, rape gorer maincóre de asé. Toi hé hísafe itarar uore de tomare beca beci question ar de asé, itarare beca beci zaga ókkolottu duniyar mazé nelai de feler ar recognition or bare gori feler. Meeting ókkolor mazé goilto no der. Toi hé hísafe héçe aró de asé NUG de tomare goilto sar, ekkán de asé moka tuar. Toi hísafe itarattú yó NUG hon hísafe no faribo de politically, yián báfa de hísafe kessú ziyánor manúic nelai dibo, kessú en goribo, election o goribo, time aiyé hísafe maincóre cánti anibolla kucíc goribo. Toi bade taráttu mone zare tulto mone hoór, híbare tuliyóre de asé, decore de asé, arekbar ódo de asé Ne Win or zamanattú tará hondilla gori de asé aiccé de ar 2008, 2010, ar 2015 foijjonto fán ódo de military under or mazé táa foijjé. Toi ódo de héndilla rakí dibolla tarár system or mazé asé de. 5 lombor sual óibo de, Arkanor current situation loi aró Rohingya koumor siyasot loi, Rohingya koumottú ehón Arkanot soledde, ehón Mog Bormaye ere zaiyóre larái goredde koumolla buli hondilla muckil ódde, yá bade Rohingya koumor gaa mazé guli foredde, yá bade añárattún ziín niki freedom fighter ókkol añárar asé, bout bosór óite añárattú aziya, añára hítarar acá borosát mazé así. Inor sombonde one fura koumore kessú, ehón Rohingya koumottú ki gorón sa, Arkanor situation ore báfi aró Rohingya koumottú hoddúr foijjonto unity ettefak ón sa hoddé yíanor sombonde fura koume buzíbolla buli ekkán onor knowledge ottu onor zedún research goródde asé onor mocuwarar torfóttu fura Rohingya koumore ekkán mocuwara diba buli acá gorí. Ze 5 lombor sual yián beci zorurot sual ze añárar Arkanor zominor mazé maincóre hótom gorí féler añárar Rohingyare. Añára Rohingya de enanolla. Añárare Bengali card luwa bái bade foijjonto, white card luwa báiye, ehón NVC luwa báiye, tarforeyó de asé hono eri no de. Tarforeyó de aiyóre bout dilla politic loiyóre de asé Rohingya zaga zomin ókkolor mazé larái ókkol goríyóre entu manúic ókkol nela de féler, zulum gorer, rape gorer, bout dilla maincóre, maincór halot bout dilla soler. Te átalla zomin híyanor mazé no zaibolla mortar shell zodi ki Bangladesh foijjonto maille, tóile añára Rohingya koumottú báfi táka foribó, añárattú ettefak ówa foribó de yián. Añárattú no ettefak óibar honó ekkán wajá nái. Arkanot tuañ gorí sailé Arkanor zomin híyanottu nizor zomin ná nize failé hoddúr tuañ gor. Híyan hoibálla honó ar sima nái. Allar diya, de asé zedukkún niki héçe bútore zomin híyanor mazé miyulattú, zominottú, doijjattú, fanittú, meçittú uçí aiyér. Ín beggúnor uore de asé, mane ehón 100 dollar, 1 lak tiyar dóre soil kini háa forer maincóttu. Ze zominottú soil fuçe, ín kiyólla ódde, te añára Rohingya baf bái aindóttu, beggúnottú, tana tana nodi honó ekkanolla. Ziín sair hín beggún Arkanor mazé, hátalla nizor zominor mazé. Zeén niki Moge Mogor hók sar, te íte ekki. Zeén niki NUG r bútore bout dilla koum zat asé, tarar hók tara, tara zaga zominor mazé tara sar. Toi yíayo Arkanor zominor mazé nizor hók nizottú saibólla híyan nizor icca loiyóre muti gorí. Ar zone icca híyan banai di no fari. Zeén niki Ukraine, Ukraine wala zodi ki nizor át nize eri de félaile añára no goijjum mone goille ehón larái bon ói zaibói goi. Russia loi larái no óibo. Duniyai modot dile ar ki loi dibo? Hána tuna zaiyóre duniya kela zai moribo. Duniyai zedún diya fore edún der. Mumika di zaibo. Zeén Russia, zeén Ukraine te ar, zeén Ukraine mater, eén duniyai der, eén duniyai hor. Zetakkal fán de asé Ukraine te, yíayo héndilla zetakkal fán NUG te, uwa takkal fán faibo de, no te, uwa de takkal na. Ei zenanolla fare, zenanolla doror, híyanor mazé ei zenanolla te, híyanolla, zetakkal fán duribo, takkal fán faibo de, no durile no faibo. Yíalla añára Rohingya koumottú kiyólla tiyag gorédde, de asé híyanor mazé koum tiyattú miliyóre ar de asé Arkanor zominor cánti, oinno koum loi koum gorí aiyé de, híyanor uore de asé, mozbuti edde, akolmondi edde, duniyar kanun loi, de asé duniyar tallukat loi, boniyóre gorí zao. Gorí zaite ehón ham yián Rohingya koumottú uggwá platform zorurot, zeénlla niki ARU asé, héndilla toi de Rohingya koumottú de zeénlla niki ekkán, aró Rohingya koumottú mili zuliyóre ekkán de asé, beggúne mocuwara goríyóre duniyar loi só de nizeyó koum tiyar bútore zedún hásiyot asé, ham goríbolla murubbi ókkol asé, beggúne miliyóre e koumor situation edde hálotore koum gorí bodolai di faribó de. De asé híyanor uore, de asé direct European Union loi só, direct de asé ar hálle hálle mocuwara gorá foredde, hon hon dec loi mocuwara gorá foredde, America loi hondilla gorí mocuwara óibo de, eninor uore de asé framework de asé banai. Beggúnottú ek framework or uore ham gorá foribó, nozoriyar uore ham gorá foribó, imandarir uore ham gorá foribó, likká obostanar uore ham gorá foribó, duty and responsibility. De asé ar motto bana de asé hon ekkán ar likká, oinno mikká likká asé, noile for example Kuran ot hadis ot. Te héntu nelaiyóre ekzone ekkán hoile ar ekzone ekkán hoile no. Zalla ze zimmadari foijje, iballa Kuran ottu nelaile nelo, hadis ottu nelaile nelo, likká ói zaibo. Ibá to Allah zimmadari yián asé, héntu lore. Te beggúnolla héndilla framework loi duniyai zendilla, zare zendilla Hasinar kanun buli, zendilla party bonite uggwá kanun táke, uggwá de asé zimmadari táke, responsibility táke, charter táke, héndilla de asé Rohingya koumottú beggúne miliyóre ekkán political platform strong gorí de asé e koum ibare, e koum iballa uggwá motivation ar koum iballa uggwá de asé ki buli hoile, koum ibar zorurot or mazé duniyar loi mocuwara gorí fare de héndilla de asé ham ókkol gorí zon sa. ICJ r mazé case ókkol asé de inore foijjonto handle goríbolla ekkán kabiliyot rakón sa. Ar híyanolla beggíne dase ekzonoré ekzone hóraf nohói, ekzonoré ekzone insán de yíanoré buzí, beggíne dase kongori e hammán komibálla moksud yíanoré kamiyab gorí faribó. Dase bálair rastar uore, dase kissú duniyar, dase lo kissú zin yíanor mazé duniyar mazé asé, inínoré loi ar nizor koum ibár beggínor icca zenan asé, yíanoré ehón hoiyé fán mozbut goríyoré tíya foribó. Koumor oksoriyotor zehénor mazé azadi hoóde yían asé de hoóde gile yían ekkán bicí kúcir, bicí kúcir ekkán mukamor hotá, ekkán koume ekkán buzí ai faijje otóba koume buzí ai faribó de endilla ekkán way rasta torika. Bout lamba thaim baade aiccé fán óiye. Montor azadi hattú saidde híyan beggúnottú zaboitá dadattú báfa foribó. Añárattú azadi hattú loiyum de, hattú saidde. Naki Bormar militarittú saidde, naki dase NUG-ttú saidde, naki dase añára azadi dase AA-ttú saidde, naki añára Mogottú saidde, hattú hattú. Naki tará beggúnottú. Toi hattú saidde yían loi muthi gorí aiyé, ar azadi halla saidde, bana sirf ar sirf Rohingya koumolla, naki dase aró koum ókkol, oinno oinno koum asé, tolla bout koum ókkol guragara, Rohingyattú hom koum ókkol asé de asé Arkanor mazé, baade Rohingya, Rohingya baade oinno koum asé. Te tará niki Rohingyare genocide no gore otóba tará nize yó mozlumor bútore. Toi hítara yó ki tái no faribó? Toi tará hoçé zaibo ettukkúnor mazé? Toi tolla azadi halla halla azadi, ar dase azadi híyan hattú saidde yían dase añára Rohingya koum faisala gora foribó. Zettór azadi sair, hettór zomin faiyum. Zodi ki azadi, for example, bana sirf Rohingya ar kissú koum zetará niki zomin yíanor bacinda, Rohingya Arkanor zomin yíanor mazé táibolla sa, tará yó tái faribó. Mog loiyóre no táikkúm, military loiyóre no táikkúm, Bormar loiyóre no táikkúm ónkule, Mog loiyó no táibo ónkule, Arkan honó Mogoró hissá asé, Rohingyaró hissá asé de hísabe, Arkan honó guñça no faibó. Tóile Arkan bák óibar hotá híyan. Mani uikká ze táibo híkka utará, uikká ze táibo híkka itará ikká. Montor zodi ki híyan saár ónk hoódde de gile híyan ek side, zodi ki no añára Mogottú saidde no azadi, añára Bormar militarittú saidde azadi ónkule, tóile Mog edde Rohingya mili táibo, ya mili táibolla híyan ekkán drafting, ekkán dase ham, ekkán framework táa foribó yíanor mazé kongori mili táibo de. Kiyólla ek zamanar mazé mili tái faijjil. 1937-ottu mumikká aiyóre mili tái no fari. 42-or mazé uggúa goijjé bodda zulum Rohingya koumor uore, edde Mogor uore, dini koumore bazai diyóre, Arkanor zominor bacindare. 1982-or mazé kanunottú nelai de felailo, 70-or mazé, 90-r mazé, ininor mazé dase añárare Bangali banaiyóre dase utarár loi añárar loi bicí bec kom gorí felaiyóre iskulor mazé uikká uikká life standard-or mazé. Toi hé hísafe yala tarár loiyóre hon hísafe añára mili tái faijjum híyan ekkán, ar ekkán tarár loi no táikkúm ónk hoódde de gile hon hísafe Arkanor zomin híyan dase dui bák ói zaibó goi. Ek bák dase mone hoilé Bormar loi tákgoi, mone hoilé tarár gá tará azadi gorókgoi, montor ekkán añárar, híyan añárar dec, híyan añára azadi gorí. Héndilla surot. Toi surot e din yíanottú honó ekkán azadi, din yíanot diyan asé rasta, e din yíanottú honó ekkán choose goríbar asé. Tóile yala e din yíanottú honó ekkán choose goríbar tákile, din yíanottú honó ekkán añára faiyum fán lager né? Añárare honó duniyai modot goríbo né? Añárare honó ekkán dece modot goríbo né? Añárare honó dhakor dhakor dece modot goríbo né? Toi yíanor mazé fola sátor mazé buzá foribó geopolitical dase eriyar dase siyasot hondilla, ASEAN-or siyasot hondilla, ar India ye terrorist organization buli hoi liki raikké, iba hare liki raikké, toi dase dhakor dece ar onno onno zin India dhake dec asé, hítara honó support di faribó né? Ar dhakottú dase zin dhakor dhakor dec asé, hítara hon hísafe Rohingyare modot dibo, honó surot asé né? Te ar ekkán, ziyán niki ekkán azadi lofzo asé, yíanor mazé koum hoóde ibattú azadilla tiyai zagói fore. Oinno zone support gorókgoi no gorókgoi, dhakor dece support gorókgoi no gorókgoi, duniyai support gorókgoi no gorókgoi, taráttu tarár hókolla, taráttu tiyai zagói foribo. Híyanor mazé dase fore aiyóre duniyai support goríbo, óit fare duniyai support no goríbo. No gorér de héndilla, duniyai support no gorér de héndilla tonzim beca beci asé. Aijjó foijjonto tiki táikke, aijjó taráre hóçai no farer de héndilla yó asé. Kiyólla tarár icca de, tarár zenan monzil asé, tarár zenan monca asé, yíanoré honikka kini feli no farer, honikka mari feli no farer, honikka dase modot no dileyó tará dase yíanoré tará gorí zar. Toi héndilla gorí zaibolla koum ibáttu uggúa tonzim hísafe no, uggúa dase side óiyoró, bák óiyoró, hissá boniyóre no, guñça koum hísafe hondilla gorí óre de asé jinis yián ói faribó. 10 percent ottú 20 percent, 20 percent ottú 50 percent, 70 percent, 100 percent hondilla gorí óre ze mukamman basibó, azadi hoódde yián hattú hondilla. Híyan ziyán basibó, híyanottú beggúnottú ettefak ói fara foribó. Toi híyanor duniyar loi ham gorí fara foribó. Toi age bare iín beggún hono kessú ekkán nal no goittí, hono stage no bonaití, social media mazé otoba hono mikká añára azadi sair hon gornan hono faida no on, nizolla luksan, nizor koumolla luksan ói zagói, thaimor uore beci luksan ói zagói. Ar ói no faribólla híyan, moka híyan no bonibólla, ducmone age bare de asé hañi mare. Ducmonottú bol beci, ducmonottú kuwot, power beci. Tóile añárattú ze hono ekkán azadir babute óileyo, saileyo, ze torika loi sai, hé torikat ók, ze hono diyanottú ze hono ekkán ók, híyanor mazé age bare social media ókkolor mazé uçe uçe iín no hoiyóre age koumor iccáre mozbut gorí don sa, zetará military boinné boner, taráre military banon sa, doro gorí don sa, doro on sa, ar kanunor sáte, insafor sáte, taráttu de asé tarár ziín niki de asé ranking asé, tarár de asé ziín niki hás asé, iín or mazé de asé tarálla zimmadari bogarai don sa, lekkár maiddome. Ar fúañti fúañti, ar hé dur óibolla political organ de asé Rohingya koumottú de asé mani boniyóre hamoré gorí. Toi baade mumikká honottór mazé midiyar muúntu hoi fare de, iín thaim loiyóre, wokto loiyóre iín gorón sa. Montor age age añára age bare age bare midiyar mazé hoór mazé oinno koume, oinno zone de asé age bare ham yián, híyanor uttú gorí fele, te añára lasottú kessú gorí no fari, de endilla halot ói zagói. Te yiánor zoriya añára social mediattú basiyóre ekkán de asé koumor issue re muúntu loi zai, koumolla faida gorí, social mediar mazé duniyare ki dahá foredde, ódode Bormare ki dahá foredde, ki hoó foredde, yián mazé zai systematic torika loi hamoré gorí zonon beci zorurot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.